Roedd yr rhyfel mawr wedi dechrau, ac o 2 ymrodyr, Efan a Dei, wedi gorfod ymuno ar fyddin. Clwyfwyd Efan yn y som, ac ar ddiwrnod olaf o'r Orffennaf 1917, derbyniodd fy mam deligram. Yn deud fod fy mrawd Dei wedi marw. Undeg 19 oedd o. A dyma un o cyfnodau mwyaf trist fy mywyd. Dyma'r foment gynhyrfodd fi sgrifennu o ddifri. Roeddwn i methu deall pethau, ac yn gorfod sgrifennu rhag mygu. Dwi'n ddynas groen dena iawn, dych chi'n gweld. Mae popeth yn ymrifo i'n ddyfn. A'r briw yn aros yn hir. Mae bywyd ei hun yn ymrifo i. Trasiedi yn ei hanfod i'w bywyd i mi. Cafodd marwolaeth fy mrawd Dei ddylanwad mawr ar fy ngwaith. A blynyddoedd yn ddiweddarach, pan sgrifennais traed mewn cyffion, roeddwn yn benderfynol o ddisgrifio effaith llanast yr rhyfel ar deulu cyffredin yng Nghymru. Plant tyddynwyr Cymru uniaeth sydd yn gofod mynd i ryfel. A phan mae'r plant rheini'n cael eu lladd, mae'r Llywodraeth yn gyrru llythyr swyddogol i'r rhieni yn Saesneg, iaith nad ydyn nhw'n ei ddeall. A dyma pryd ddigwyddodd rhywbeth oedd am newid fy mywyd am byth. Roeddwn yn sefyll ar y platfform yn y groeslon, a dyna lle roedd o. Dyn ifanc golygus o'r enw Morris Williams. Dyma ddechrau sgwrsio wrth ddisgwyl am y tren. A bu'n ni siarad wedyn ar hyd y daith. Roedd Morris yn dod o'r groeslon yn Arfon, ac yn gweithio fel argraffydd papura newydd. Roedd yntau hefyd yn genedlaetholwr brwd ac ar ei ffordd i'r cyfarfod. Ond roedd ffrind i Morris ar y tren. Prosser Rhys. Ac wrth ddod i adnabod Morris, roedd si hefyd i adnabod Prosser. Achos roedd Morris a Prosser yn gyfeillion agos iawn. Yng nghanol poen dyledion a thristwch mawr ar ôl marwolaeth Morris, fe ddechreuais i sgwennu mwy a mwy. A hwn oedd fy nghyfnod mwyaf cynhyrchiol mewn ffordd. Ysgrifennais y byw sy'n cysgu. Un o fy nofela goran o'r rhai. Hawyddoch chi be? Fel o'n i'n mynd yn hŷn, roedd fatgofion yn dod yn gliriach i mi. Maen nhw'n deud hynny tydyn. Bod hen bobl yn cofio mwy am eu plentyndod na dim arall.
Ac yna 1959, a finna'n fy 60 hwyr, cyhoeddwyd un o fy nofela mwyaf adnabyddus, Yn y Grug. Hanes Begw, sef fi wrth gwrs, a holl atgofion fy magwraeth. Ond fel finna, mae Begw'n dod wyneb yn wyneb â marwolaeth, a byd anodd oedolion, yn llawn creulondeb a chasineb. Ac yn yr union flwyddyn y cyhoeddwyd Yn y Grug, fe golli Sina aelod ola'n heulu. Fi oedd yr unig un oedd ar ôl o deulu Caergors. Ac oedd o'n deimlad difrifol o sobor. Yna 1960, cyhoeddwyd y Lôn Wen, llyfr arall yn llawn atgofion fy magwraeth.